Halo guys, kembali lagi bersama gue Fadil dari Sprite, dan pada video kali ini gue ingin membahas apakah RAM 8GB masih cukup di tahun 2019. Game-game zaman sekarang kebanyakan membutuhkan RAM 8GB sebagai minimum requirement-nya. Jadi bisa dibilang RAM 8GB itu sudah sedikit mepet-mepet. Nah untuk itu pada video kali ini gue akan menguji coba RAM 8GB pada game-game terbaru, dan gue akan tambahkan RAM 16GB sebagai pembanding. Untuk pengujiannya, gue menggunakan CPU Ryzen 5 1500X yang di overclock ke 3,8 GHz. Untuk RAM-nya gue menggunakan Blowy GameX DDR4 8GB kit dan Vygen Tsunami DDR4 16GB kit, yang keduanya berada di kecepatan 2400 MHz CL17. Untuk VGA-nya gue menggunakan GTX 1070. Untuk game pertama yaitu Assassin's Creed Odyssey di settingan very high. Bisa gue bilang di sini starter sudah dapat dirasakan walaupun masih menggunakan RAM 8GB dual channel. Dan semakin parah terjadi di RAM 8GB single channel, juga mengalami penurunan performa sekitar 10% dibandingkan RAM 16GB. Selanjutnya game kedua yaitu Devil May Cry 5 dengan settingan Ultra. Untuk game ini bisa gue katakan game AAA dengan optimalisasi terbaik. RAM 8GB di sini bekerja dengan sangat baik. Minim terjadi stutter sekalipun kalian menggunakan RAM 8GB single channel. Tetapi kalian tetap mengalami penurunan performa di average FPS sekitar 10% dibandingkan RAM 16GB. Kemudian game ketiga yaitu Final Fantasy 15 dengan settingan high. Di sini RAM 8GB memiliki average FPS yang tidak begitu berbeda jauh dibandingkan RAM 16GB, tetapi memiliki minimum frame rate yang cukup signifikan perbedaannya, di mana RAM 8GB dual channel sudah dapat dirasakan stutternya dan semakin parah terjadi di RAM 8GB single channel. Kemudian game keempat yaitu CSGO dengan settingan very high. Di sini RAM 8GB bekerja dengan cukup baik, minim terjadi stutter, namun terjadi penurunan performa yang cukup lumayan di RAM 8GB single channel sekitar 10% dibandingkan RAM 16GB. Kalian tidak akan menemukan minimum frame rate kecil ini di skenario permainan sesungguhnya, karena gue menggunakan benchmark tool yang terdapat di workshop yang dapat gue katakan pengujiannya cukup intensif. Kemudian game terakhir yaitu R6 dengan settingan Ultra. Di sini RAM 8GB tidak memiliki perbedaan yang cukup signifikan dibandingkan RAM 16GB, sekalipun kalian menggunakan RAM 8GB single channel. Nah, kesimpulannya penggunaan RAM 8GB untuk bermain game di tahun 2019 itu masih cukup, asalkan kalian menggunakan konfigurasi dual channel. Jika kalian hanya memainkan game-game kompetitif saja, gue rasa menambahkan RAM di atas 8GB tidak begitu dibutuhkan karena perbedaan tidak begitu signifikan. Kemudian gue uji lagi sambil melakukan multitasking, yaitu sambil memainkan R6, ditambah buka Discord, ditambah lagi membuka browser yang sambil menjalankan YouTube. Ternyata perbedaan tidak begitu signifikan dibanding hanya memainkan R6 saja. Nah, yang menjadi persoalan apakah RAM 8GB itu future proof? Jika kita bicara tentang bermain game, tentu saja tidak. Apalagi di game-game AAA sekarang seperti Odyssey dan Final Fantasy 15 saja sudah sangat terasa starternya jika masih menggunakan RAM 8GB. Begitu juga beberapa game di game kompetitif, walaupun minim terjadi, namun tetap berpengaruh pada game experience kita. Lagi pula harga RAM di tahun 2019 ini sudah sangat murah. RAM 16GB saja bisa kita temukan sudah banyak di bawah 1,5 juta, dan gue yakin harganya bisa terus menurun. Oke, segitu dulu untuk videonya kali ini. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Jika kalian berkenan, like dan share video ini, dan jangan lupa subscribe channel gue jika kalian nggak mau ketinggalan konten dari gue. Gue Fadil dari Sprite, pamit undur diri. See you in the next video.